Wine Estate. Baie pragtige uitsig vanoggend. Ons sien uit na die laaste dag van die maand. Bye, vooruit! And off they go for the last day! #lewensveranderend. En woord? #memorable. Kan nou jy support ook sommer? Hashtag dankbaar. Jy's te vinnig op my. Hashtag ja, dankbaar en memorable. Kai, hashtag braai broodjie. Lekker. Hashtag groots en hashtag trots. #uitroepteken epic.
Well done, Eddie. That our fundraising I think was a success. It was a big success. Yeah. Thank you, Eddie. So Thanks for the it'll help a inspiration, little Eddie. bit. Thanks Ja. for the inspiration. Thanks for the motivation. En ja, dankie Eddie van hulle kant ook af. Jy het gedoen dit. En ja. You see that you haven't got petrol in the car. Toch is jy, te baie Ja, Marius hardloop agter die ou aan. Respect. Ja. They need bigger respect than me. Ja, yes. Ja, yes. Hulle in die poort, die Tamko het ons het die son geskyn, het ons Dit was warm. Uit die wind het ons gekry daar in die Coral Basins, maar dit was fantasties. Dis wat jy deur al hierdie goedes kry en besef jy wat die waarde is van 'n kar. Well done, ons is trots op jou.